Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Through countless dangers, doubts, and fears, I have already come. God's grace hath brought me safely here, and grace will lead me home. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior's ransomed me, and like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. His guiding hand shall be my stay. His strength with me abide. And though I stumble day by day, He shall not leave my side. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior's ransomed me, and like a flood, His mercy reigns. Unending love, amazing grace. This earth will one day melt like snow. The sun refused to shine, yet God, who sent me here below, will be forever mine. He'll be forever mine. And grace will lead me home. My chains are gone, I've been set free. I believe in the Son. I believe in the risen One. I believe I overcome by the power of His blood. My name is John Tyler, and I have the privilege of directing the West Coast Choir here at West Coast Baptist College. We really enjoyed making this video, and we hope you enjoyed the presentation of the song as well. If you did, would you take a moment and just share it with some friends, some family, some people that you think might enjoy the video as well? If you'd like to hear more music from West Coast Baptist College, you can find several albums on iTunes or listen on Spotify and other streaming sites. We couldn't do what we do without friends and supporters like you. Thank you for watching, and God bless. Hallelujah. Sudah? Keyboard sudah masuk? Oke. Shalom. Selamat pagi, selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta ganupan. Hubani hita piga-piga halak na i gareja on, terlebih hubani nasiam jemaat na beribadah secara live streaming hun rumah tene. Malas uhurta, bani tanggal 7 Februari on, ibere Tuhan dope kesehatan hubanta, hassi pe bani nasiam, mungkin na sedang isolasi sekarang, tetaplah berharap kepada Tuhan. Tarpuji ma Tuhan, simada goluhta, na totap marmudu-mudu, janah na mambere na porlu banta. Imasuki hita ma Minggu Sexagesima, 60 ari paima parpuho. Topik mingguan banta, Naibata do hagogohanta. Tema kegiatan GKPS tahun 2021, hasadaon pakon pangidangion na marbuah, Kolose 1 ayat 10. Dengan subtema ai ma mangarahkon kuria marsitungkolon, pakon marsipatoguon ampa marsipardiateian, mandompakkon paruntolon ni goluh. Pungkah hita ma ibadahta, ibere panorang hubanta untuk bersaat teduh. Jongjong ma kuria, mandoding hita humbani Haleluya nomor 471, bait 1 pakon 2. Na pansing, na pansing do Ham Naibata nami, sigomgom haganup tanoh on, na pansing do Ham. Na pansing, na pansing do Ham Naibata nami, ai domma roh hanami Bamu, jalo Ham ganup. Ibagas goran Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Iporsan do dousanta ibagas angkulani humbani hayu ai, ase matei hita bani dousa, gabe manggoluh bani hapintoran, anjaha marhitei ugahni ai do malum nasiam. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, simada kuasa anjaha pargogoh na so tarimbang. Tarima kasih ma Bamu, halani domma italuhon Ham kuasa pakon horja ni sibolis marhitei panaronon ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Pargogohi Ham ma hanami, asa lobihon ihargahon hanami banggal ni holongmu, manghophop hanami. Iondoskon hanami ma pamujion nami hu Bamu, bahen hasangapon ni goranmu, anjaha malas ni uhur bannami. Amen. Domma iporsan Jesus dousanta, janah darohni ma na papansing hita Halani ai megah ma hita on mamuji Naibata. Mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 3, bait 1 pakon bait 2, bani bait 2 holi ase jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur hubani jolma pardosa. Domma iberehon Ham Anakmu Jesus Kristus, gabe jolma anjaha manaron hahirion pakon hadoyukon. Pala matei parsilang, laho mangkopkop hanami anjaha mulak manggoluh. Naik hu nagori atas laho mangapiti hanami. Tapi gati lang iahapkon hanami banggal ni pangkopkoponmu in bannami. Janah gati seng ihagarkon hanami bani goluhnami. Haganupan in, in ma pangkorhon gijang ni uhur, hampung janah hurang ni pangariseonnami. On pe na roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Sai palumbang Ham ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Pargogohi Ham ma hanami laho manangihon hatamu, ase lambin ididah, iahapkon janah iarusi hanami, na dob ihopkop Ham do hanami. Ajari Ham ma hanami, ase botoh hanami martarima kasih marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenannami. Jalo Ham ma tonggo elek-eleknami on, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar hita ma hata Naibata, Bagah-bagah pasal hasasapon ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahaton. Ibagas holong Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridoh hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma maluah hita humbani hamagoan in ibahen holong ni Tuhan in. Halani ai pujionta ma goranni. Puji hita use Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 243, bait 1 pakon bait 4. Bani bait 4 holi ase jongjong ma kuria. Saksihon hita ma hata porsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapon, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amen. Musuhta in ai ma sibolis, bajan do akalni in laho parsidahon hita. Halani ai, ondoskon hita dirinta, puji hita Tuhan, marhitei doding Haleluya nomor 138, bait 1 pakon bait 2. Salom ma hubanta haganupan. Sonai homa hubani nasiam haganup orang tua nami, jemaat GKPS Cililitan, na beribadah i rumah. Salom ma banta haganupan. Penegasan warta jemaat GKPS Cililitan, hari Minggu, tanggal 7 Februari 2021. Na parlobei, himbauan hubani jemaat GKPS Cililitan, ase tetap manjaga protokol kesehatan, pakai masker, mencuci tangan dengan air mengalir, jaga jarak, tidak bersalaman, hindari kerumunan, makan makanan sehat dan bergizi. Na paduahon, rapat majelis GKPS Cililitan ilaksanahon pada hari Minggu tanggal 7 Februari 2021, panorang pukul 13 WIB atap jam 1 sore, tempat i rumahta bei lewat Zoom meeting. Ase hadir ma hita haganup bani panorang ai, majelis pakon ketua-ketua seksi. Acaranta LPJ kegiatan pakon keuangan tahun 2020. Patoluhon, kegiatan kebaktian Mingguta GKPS Cililitan bani bulan Februari 2021 on ilaksanahon secara live streaming. Pitah petugas pelayan ibadah hadir hu gareja, itambah setiap sektor dua halak majelis atau jemaat. Ai ma peserta na hadir hu gareja. Paopatkon, kebaktian partonggoan rumah tangga bani ari Kamis tanggal 11 Februari 2021, ai ma untuk sektor 1, 2, pakon 3 lewat Zoom meeting. Ase hadir ma hita bani partonggoan ai tene. Sedangkan untuk sektor 4, 5, pakon 6, ai ma ipamasa ari Jumat tanggal 12 Februari 2021, ase hadir ma hita homa bani partonggoan on tene. Na palimahon, Sinode Jemaat GKPS Cililitan ilaksanahon bani ari Minggu tanggal 14 Februari 2021 pukul 13 WIB atap jam 1 sore, tempat i rumahta bei lewat Zoom meeting. Ase hadir ma hita haganup bani panorang ai. Acara LPJ kegiatan pakon keuangan tahun 2021. Paonomkon, kebaktian partonggoan pangapohon sadari on tanggal 7 Februari 2021 ilaksanahon hubani keluarga Rudi Sipayung lewat Zoom pukul 19 WIB. Ase hadir ma hita bani acara partonggoan pangapohon tersebut. Na berikut, himbauan hubani jemaat GKPS Cililitan, ase serahkon hita ma tong galangan partonggoan, galangan kebaktian Minggu hu rekening GKPS Cililitan. Na berikut, lunaskon hita diakonia sosial GKPS Cililitan tahun 2021 on. Sonai homa lunaskon hita siluah bani pesta wanita pakon pemuda pakon na legan-na legan hu rekening GKPS Cililitan. Sonai ma tingting na masa pakon na laho sihol masa. Tuhan Jesus Kristus ma tongtong na manramotkon hita. Sonari masuk ma hita hubani doa syafaat. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, na isombah hanami Ham marhitei-hitei Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Malas tumang uhur nami Tuhan bani sogot on. Domma puho hanami humbani podoman nami. Ibagas na horas-horas, sehat-sehat hanami Tuhan. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih homa isombahkon hanami, boi hanami beribadah, age pe i rumah, sonai i gareja on Tuhan. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, ipadas hanami tonggo nami hu Bamu. Orang tua nami na lansia, Inang Naomi, niombah na tading maetek, ondos ma hu Bamu haganupan sidea Bapa. Sonai homa ale Tuhan, itonggo hanami perekonomian ni jemaat nami GKPS Cililitan bani panorang on Tuhan. Ham ma tongtong na masu-masu haganup korja nami, kegiatan nami Bapa. Mangkorhon ma in malas ni uhur bennami, tambahi Ham pasu-pasuMu hu bennami. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggo hanami hu Bamu Bapa, jemaat nami na berulang tahun bani minggu on. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, ibere Ham umur na ganjang, ibere Ham hajorgiton ronsi pasu-pasu. Tarima kasih ma hu Bamu Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Sonai homa ale Tuhan, itonggo hanami program jemaat-Mu GKPS Cililitan, sonai program Resort Cililitan bani tahun 2021 on. Hanami Tuhan domma masuk bani bulan paduahon tahun 2021 on. Haganup na dob irencanahon hanami Bapa, holong atei-Mu, ase boi haganupan in mardalan idalankon hanami. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggo hanami hu Bamu Bapa, niombah nami na marsikolah, mulai dari sekolah dasar das hubani perguruan tinggi Bapa. Ondos ma hu Bamu niombah namin ganup Bapa, bani na mengikuti pelajaran pembelajaran jarak jauh. Buei tumang tantangan Bapa. Marhiteihon in, bere Ham kesabaran hubani na matorasni, laho menuntun niombah in. Porsaya do hanami Bapa, sungguh-sungguh rumit melayani haganupan in. Tapi marhitei holong na humbamu, tubuh hubani na matorasni niombah nami, ase sidea Bapa, bani na mangajari niombah, menuntun niombah, mengikuti proses pembelajaran jarak jauh, bere Ham kesabaran hubani sidea. Ronsi niombah nami das hu perguruan tinggi Bapa, tongtong ramotkon Ham, bere Ham uhur na ringgas laho marlajar. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, niombah nami pemuda na lape dapotan horja, domma selesai parsikolahan atap perkuliahan. Tongtong ma ale Tuhan, bani niombah nami on, patuduh Ham dalan-dalan na sesuai hubani jurusan profesi na dob ipahami sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa ale Tuhan, niombah nami na dob horja, tongtong bere Ham hubani sidea kedisiplinan untuk bekerja di mana pun mereka berada. Biarlah mereka menjadi karyawan yang takut akan Tuhan, ronsi patuh hubani peraturan-peraturan na adong di perusahaanni. Sonai homa ale Tuhan, martonggo hanami hu Bamu, hubani niombah nami na sedang mencari pasangan hidup, holong atei-Mu Tuhan, bere Ham dalan-dalan hubani sidea. Biarlah pada waktunya indah ijalo niombah nami on malas ni uhur hubani na matorasni. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, itonggohon hanami jemaat-Mu na marbanggal ni uhur, pakon na lape marbanggal ni uhur Bapa. Ojur Ham hanami, pasu-pasu Ham hanami Bapa, haganup horja nami, ase tongtong hanami marbanggal ni uhur, marmalas ni uhur, laho mangondoskon hu Bamu Bapa. Tongtong ma pasu-pasu Ham horja nami haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu Bapa, itonggohon hanami jemaat nami na irawat i rumah sakit, pakon pemulihan i rumah Bapa. Itonggohon hanami sidea marsada-sada, ai ma inang sintua Merliana boru Saragih, irawat i rumah sakit UKI, inang Rosmidawati boru Saragih, pemulihan i rumah, inang Ocha boru Purba, pemulihan i rumah, Bapa Roy Simarmata, pakon niombah Gefa Simarmata, pemulihan i rumah. Bapa sintua Adiwarta Simarmata, pemulihan i rumah. Samas Jimber Marbun, pemulihan i rumah. Inang Sortawani boru Saragih, iisolasi mandiri i rumah. Inang Nyonya Dani Damanik boru Tambunan, pakon niombah Daniel Damanik, iisolasi mandiri i rumah. Inang Nopa Hartati boru Saragih, isolasi i rumah. Inang Bungarina Damanik, orang tua ni Bapa Edwan Saragih, irawat i Rumah Sakit Pematang Siantar. Bapa E.A. Silalahi, pemulihan i rumah. Pemuda Frans Sinarta Saragih, pemulihan i rumah. Pemuda Roinaldi Saragih, irawat i Rumah Sakit Persahabatan. Pemuda Daniel Purba, pemulihan i rumah. Bapa Opsinur Simarmata, rawat jalan. Bapa Johan Sinaga, pemulihan i rumah. Bapa K.M. Simanjuntak, pemulihan i rumah. Bapa Sintua Januiner Sinaga, pemulihan i rumah. Pemuda Lewi Sinaga, pemulihan i rumah. Inang Sintua Lesmariani Purba, pemulihan i rumah. Inang Antaria boru Purba, pemulihan i rumah. Bapa Dani Damanik, pemulihan i rumah. Inang Selpi Sidabutar, pemulihan i rumah. Inang Sintua Salimah Purba, pemulihan i rumah. Bapa Pranto Purba, pemulihan i rumah. Bapa Pendeta Hamonangan Sinaga, irawat i Rumah Sakit Mitra Keluarga Cibubur. Tuhan Naibata Bapa nami, iondoskon hanami haganup jemaat nami on hu Bamu Bapa. Pasu-pasu Ham haganup sigala tambar na ipangan ni sidea, pangkorhon hamalumon ma in, sonai homa hubani keluarga na mangabaru Bapa, tongtong bere Ham kesabaran hubani sidea. On ma elek-elek nami hu Bamu Bapa. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Itonggohon hanami bangsa pakon negara nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, hadir ma Ham, na laho mambere kenyamanan, sonai homa laho mambere hadameon bani negara nami on. Ronsi wabah na melanda bani negara nami on secara khusus, dunia secara umum, hadir ma Ham Bapa. Salpuhon Ham ma haganup na borit on i tongah-tongah ni bangsa dan negara nami. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Tongkin nari tangaron nami ma ambilan na madear, na ipadas ni juak-juakMu, Bapa Pendeta Jaweldin Sipayung. O Tuhan Naibata Bapa nami, bukai Ham uhur pingkiran nami, ase iarusi hanami hataMu in, ronsi ihorjahon hanami bani goluh nami siganup ari. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo nami on, na ipadas hanami hu Bamu, pitah marhitei-hitei AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Sihol tangaronta ma hata ni Tuhan, ai ma marhitei ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta Jamelin Sipayung. Pasirsir hita uhurta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 248, bait 1, bait 2 pakon bait 6. Dame ni Naibata na tarlobih humbani haganup hauhuron, i ma marramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata Naibata ambilan hubanta sadari on, tarsurat bani Jesaya 40, ipungkah humbani ayat 27 das hubani 31. Sonon ma isobut ijai. Mase ma isahapkon ham, ale Jakob, anjaha ihatahon ham, ale Israel, ponop do dalanku humbani Jahowa, anjaha Naibatangku seng parduli bani parkarangku? Ai seng ibotoh ham, atap seng ibogei ham, Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa, sitompa ujung ni tanoh on? Seng ra loja Ia atap ngayotan, seng tarsibar pingkiranni. Ia do mambere gogoh bani halak na loja, anjaha halak na so margolle ibahen do hinsah. Loja pe garama anjaha ngayotan, anjaha mangkatompas halak na maposo. Tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa, jumpahan gogoh mardapot-dapot. Anjaha marhabong ni haluhi do sidea naik. Marlintuni pe sidea, tapi seng marnaloja. Mardalani pe sidea, tapi seng marnangayotan. Ai ma hata ni Tuhan hubanta sadari on. Parlobei, salom ma lobei banta ganup. Terutama hubani nasiam na i rumah atap na ija pe homa na boi marhasadaon hita tene bani ibadah on. Iakikon hita ma bahasa age pe ija hita marianan, boi hita rap maribadah sonon, roh do Tuhan marhiteihon ni kuasa Tondi Napansing. Age marhiteihon ni terbatas hubunganta, iakikon hita ma Tuhan marhorja marhiteihon ni haganupan ai, ase age marhiteihon ni multimedia, boi iahapkon hita janah dear hubungan on ibagas na dear tene. Tuhan ma marsangap marhiteihon ni haganupan on. Nasiam hasoman, adong istilah sonon. Mengagungkan Tuhan lebih dari segalanya, itulah saat terindah dan paling menyenangkan dalam kehidupan manusia. Ya, jadi da hita do on perikopta on, mereka meninggalkan Tuhan. Loja. Ya, ulak pasal nari tene, mengagungkan Tuhan lebih dari segalanya, itulah saat terindah dan paling menyenangkan dalam hidup kita. Age sonaha situasinta, age sonaha pemilikanta, age sonaha, aduh, malas ni uhurta terhadap dunia on haganupan. Ya, belum itu yang menyenangkan. Mase? Ya, dong piga-piga jawaban umum. Na pertama, nasiam hasoman, kan setiap kita memuji Tuhan secara sungguh-sungguh, itu akan membuat kita lebih kuat. Roh gogoni hita. Jadi hita na porsaya on kan terus membaca sejarah. Idia bangsa ni Tuhan sungguh-sungguh memuji Tuhan, anggo ai lebih luar biasa do kekuatanni ai. Iya. Janah mampu menerima setiap kenyataan hidup dengan keyakinan bahwa Tuhan selalu mempersiapkan jalan keluar yang terbaik. Anggo istilah na somal ihatahon, mulak ratah setiap sogot. Ya, on ma halak-halak na terus memuji Tuhan. Nah, jadi age hita sanggah situasi sonon tene. Ya, memuji Tuhan itu na mangharapkon kekuatan na luar biasa do ai. Sonon ma situasi na ihadapi hita tene. Paduahon, nasiam hasoman, yakin ma hita, hati yang dipenuhi kasih karunia Tuhan akan membuahkan hidup yang dipenuhi perbuatan yang baik. Ya. Artini anggo igoki idop ni uhur ai do pikiranta, uhurta, hatinta na terdalam ai, itu akan membuahkan hidup yang dipenuhi dengan perbuatan yang luar biasa. Nah, jadi age pe secara terbatas sonari aha na boi horjahon hita, tapi hasilnya itu akan luar biasa. Anggo ibani Bibel, nasiam hasoman, orang-orang yang memuji Tuhan ini kan on do bangsa na tarpasu-pasu. Ini anak-anak Tuhan yang terberkati. Anggo lalap mamungut-ungut, itu kan bukan bangsa Tuhan itu. Anggo lalap ma mansahapkon na hurang, anggo lalap ma mandole, itu bukan bangsa Tuhan. Nasiam hasoman, ai mase anggo ibaca hita sejarah gereja, kekuatan gereja. Sebenarnya kalau gereja itu masih mau mengucap syukur. Lalu, tapi yang lang margogo be gereja, anggo lang be mengucap syukur. Hambani na hinan das sude sonari. Ya, jadi gereja tidak pernah kehilangan rasa syukur kepada Tuhan dalam segala keadaan, karena penyertaan Tuhan tidak pernah berhenti dalam kehidupan umatnya. Nasiam hasoman, ibani teksta on, on kan pembuangan Babel, ibuang bangsa Israel. Anggo gati sobut hita ai, mereka dibuang bukan tanpa alasan, tapi halani dosa. Lang ibalosi sidea Tuhan. Mereka kembali hidup sesuai dengan keinginan. Adong tolu idah hita anggo ibani teksta on akibat dosa. Memang lang boi ipabuni-buni akibat dosa. Pertama, ayat 27 isobut, mase ma isapok ham ale Jakob, anjaha ihatahon ham ale Israel, ponop do dalanku humbani Jahowa, anjaha Naibatangku seng parduli bani parkarangku. Ya, akibat dosa, idah hita mengeluh. Bahat do pasu-pasu ni Tuhan, tapi mengeluh. Ya mungkin, ya lang targorani pasu-pasu ni Tuhan age i Babel ai. Halani kerja keras ni umat Tuhan on, bahat do pasu-pasu ni, tapi selalu mengeluh. Ya, jadi nasiam soman, mase ma sonai Jakob nini. Jakob on kan istilah Jakob orang pintar. Jakob orang terberkati. Jakob na ialihkon pasu-pasu hubani. Jakob iganti holi Israel. Artini Israel kan pejuang Naibata. Margumpil. Aduh, margumpil tene. Pakon malaikat. Kan orang-orang terkenal itu. Tapi ijon ihata mase ma sonai Jakob. Mase ma sonai Israel. Lang sesuai be. Aduh, goranni pakon cara berpikir pakon na ihorjahon. Ya, on ma akibat dosa. Nasiam hasoman, anggo hubaen istilah ni ijon, pengaruh dosa, kita tidak bisa mengelola pikiran. Sementara pikiran yang menentukan. Ya, jadi gunani hita manadingkon dosa, halani on do terus na porlu ibanta. Bijaksanalah mengelola pikiran, sebab pikiran mengarahkan kita untuk berucap, dan ingat, ucapan itu bisa membuat kita tersandung. Nah, jadi nasiam hasoman, ini kekuatan, aduh, anugerah Tuhan. Lalu, halani anggo terus do hita berdosa, nggak bisa mengelola pikiran. Biasanya jatuh kepada sifat egois, kehilangan kata hati, etika, sopan santun, selalu merasa benar, sulit untuk mengalah, apalagi berkorban. Ya, biasanya orang yang dalam dosa terbungkus dengan harapan palsu, dipoles dengan kemasan kedagingan, sementara age pe iraih holi ganupan ai, lape tontu ijai, atap lang ijai kebahagiaan ai. Tene. Ya, jadi nasiam hasoman, on ma sada. Ase anggo porsaya hita hubani Tuhan on, ma ipadaoh Tuhan on. Kedua, nasiam hasoman, anggo ayat 28 sobut, ai seng ibotoh ham, atap seng ibogei ham, Naibata sadokah-dokahni do Jahowa, sitompa ujung ni tanoh on, seng ra loja Ia atap ngayotan, seng tarsibar pikiran. Anggo kalimathon ijon, nasiam hasoman, wawasanni sempit. Lalu dong si persoalan mago maonni. Dia cepat capek. Lang tahan marpikir. Kan bahaya do mana sonai. Anggo hita kan penting bahat pe masalah, anggo i atas ni ai do idop ni uhur Naibata. Maju terus. Lang cengeng. Lalu, tapi idina terus kuasa Tuhan. Halani nasiam hasoman kan sebagai orang percaya hita on, kan terus do on ipatorang Tondi Napansing ai, lang halani gogonta. Lalu ai ma si Elias i sungai Kerit ai tene. Dob kawak manarui sipanganon hubani. Kan maningon porsaya do hita na sonai ai. Halani haporsayaon on. I Sarpat sampe ro udan, cukup roti ni janda ai. Kan ini kepercayaan. Adong i atas na ipikiri hita, na lang tarpikiri hita. Ipikiri Tuhan do hita ibani kehidupanta on. Ya, nasiam hasoman, kuasa Kristus membawa kita kepada kasih karunia dan membuat kita bersukacita karena ada pengharapan untuk mendapatkan kemuliaan Tuhan dan mahkota kehidupan. Songon na gati isobut hita, kekuatan terbesar bani goluhta on da, selama kita mau bertegak lutut di bawah salib Kristus. Ai do kekuatanta sibanggalan. Ya, halani ai nasiam hasoman, jangan pernah terpuruk karena masalah, dan percayalah bahwa Tuhan tidak ada, aha do goranni, i atas ni masalah ai do tong kekuatan Tuhan. Janah percaya hita kan, setiap perjalanan hidup on sapake do berkat pakon masalah. Lalu, tapi anggo hita na mardalan rap pakon Tuhan, anggo istilah ni ijon nangkin ai, na lang marosuh bani dosa. On ma kekuatan terus hubani berkat ai tene. Anggo bani Amsal 10 ayat 17 isobut sonon. Orang-orang yang mengindahkan didikan akan menuju jalan kehidupan, tetapi siapa yang mengabaikan teguran akan tersesat. Ya, jadi nasiam hasoman, luar biasa do sebenarni anggo lang be dosa mangambati bani dirinta. Na patoluhon isobut ijon nasiam hasoman, ayat ma isobut ijon ayat 29 das hubani 30 tentang, atau hita ma anggo dao ma dosa banta, anggo lang be ia ikuasai dosa hita, anggo ayat 29 das hubani 30 isobut ijon. Ia do na mambere gogoh bani halak na loja, anjaha halak na so margolle ibahen do hinsah. Loja pe garama anjaha ngayotan, anjaha mangkatompas halak na maposo. Ia lanjuthon ijon, tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa jumpahan gogoh mardapot-dapot. Ya, jadi nasiam hasoman, anggo huterjemahkon on, jauh dari rasa khawatir. Ya, jauh dari rasa khawatir. Jadi nasiam hasoman, saat kita menghitung hal-hal yang buruk, maka kita akan melihat hal-hal yang buruk di sekeliling kita. Kan on do anggo kekhawatiran tene. Lalu anggo lalap ma na lang madear ai di bagas uhurta, pasti sekitarta pe terjadi ma na sonai ai. Songon manggorani kata-kata on do ai, artinya anggo kata-kata baik do tong kata-katanta, itu akan membuahkan yang baik. Tapi anggo kata-kata na lang marpasu-pasu ma tong katanta, itu akan membuahkon homa bani goluhta. Nah, ai do isobut bani teksta on tene. Jadi nasiam hasoman, sesungguhnya kehidupan kita sebenarna, anggo jujur hita, bahagia do hita. Lalu, tapi halani tujuanta, ya, sebenarni lain hambani tujuan Tuhan, halani ai lang boi hita bersyukur. Halak na lang boi bersyukur pasti menderita bani kehidupan on. Lalu, igorani hita songon keadaan ni bangsa Israel na i habuangan Babilon, kan? Lalu bahkan menyalahkan Naibata, marungut-ungut. Lalu songon na i pardalanan i halimisan ai homa tene, paulak ma hanami Musa, boan hape hanami hujon da laho mamatehon hanami do hape ni. Ya, pakon na legan. Halani ai nasiam hasoman, Allah mengizinkan kesengsaraan menimpa kehidupan manusia bukan untuk menghancurkan, tapi untuk menguatkan. Ai do sigati isobut hita kan Babel ai sebagai pembelajaran. Babel ai cara ni Tuhan do ai, alo, menempa hasil yang luar biasa kehidupan ni bangsa ni Tuhan. Ya, jadi nasiam hasoman, anggo isobut bani Amsal 24 ayat 10 sonon. Jika engkau tawar hati pada masa kesesakan, kecillah kekuatanmu. Ya, kecillah kekuatan. Nah, jadi nasiam hasoman, anggo huulakkon nangkin ai ganupan ai, kan akibat dosa memang lemah do hita. Halani ai do ase seruan ibani teksta on, ase mulak hubani Naibata. Ya, ase mulak hubani Naibata. Itadingkon dosa. Lang adong keuntungan ni ibagas dosa. Kira-kira sonai tene. Ya, jadi nasiam hasoman, age hita ibani na manorushon pardalanan goluhta on. Gati do isobut ai sonon tene, manang anggo maribadah hita, memuji Tuhan hita. Ibadah bukan sekedar sentuhan jiwa yang membuat kita terharu dan menangis, tapi sentuhan rohani yang membuat kita sadar dan bertobat. Nah, on hulaki tene, ase enak na maribadah on, enak na mamuji Tuhan on. Ida hita penting ni on. Ibadah bukan sekedar sentuhan jiwa yang membuat kita terharu dan menangis, tapi sentuhan rohani yang membuat kita sadar dan bertobat. Jadi anggo ibani teks on nasiam hasoman, adong tolu hal pertumbuhan kehidupan ni orang-orang yang bertobat. Ya, orang-orang yang sadar tentang kelemahannya. Ya, isobut ijon dia ada dalam kuasa Tuhan. Jadi se anggo topikta tene, hagogohon ni Tuhan do hagogohonta. Dia ada dalam kuasa Tuhan. Anggo teks on nasiam hasoman, anggo iperdalam hita on, on iterjemahkon do deba ijon Immanuel, Tuhan beserta kita. Artini ai sabeggal-beggal ni dosanta, isasak do ai. Ma igorani hita nangkin ai halani dosa do, terbatas tumang hita. Halani ai unang bangga gepe berhasil secara dunia halani dosa. Lang sibanggahonon ai. Lalu, tapi berbahaya tumang. Panganan do mase beribadah, manjumpa kesadaran, pardosa do au. Halani ai kita ada dalam kuasa Tuhan. Immanuel, isasap dosanta. Na legan ihatahon omnipresent. Tuhan maha hadir. Ija pe hita, naha pe situasinta, omnipresent. Dia datang, ai do ihatahon ijon, adong gogoh ibanta. Na legan isobut omniscience. Dia tahu apa yang terjadi dalam hidup kita. Iboto do aha sonari na ipikiri hita. Iboto do situasinta sonari. Aha na porlu. Dong isobut na legan omnipotent. Dia sanggup melakukan yang terbaik hubanta ibani goluhta on. Iboto aha na terbaik na sihol bahenonni hubani goluhta on tene. Atap nasiam hasoman, Tuhan, alo, ai gati do mamake keadaan na sulit pe, tapi dalam itu ada rencana Tuhan yang luar biasa na sihol bereonni hubanta tene. Ya. Jadi nasiam hasoman, on ma na pertama, kita ada dalam kuasa Tuhan. Tarsonok-sonok pe hita, tapi kita ada dalam kuasa Tuhan. Kedua, perkataannya, anggo hubani istilah ni ijon, kita ada dalam firman-Nya. Firman-Nya itu berkekuatan. Jadi halak na ume isasap dosani ai, dia ada dalam firman-Nya. Dia menyukai firman-Nya. Firman itu berkekuatan. Ya, jadi nasiam hasoman, gati sobut hita sonon, menjadi penurut dan percaya bahwa tuntunan firman Tuhan pasti menghantar kita hidup bahagia. Ya, pasti menghantar kita hidup bahagia. Namun terkadang sulit, namun jangan pernah berhenti dan menyerah. Firman Tuhan na dong ibani goluhta on, iahapkon atap lang iahapkon hita ai, tapi itu membangun kepribadianta. Membangun karakter na luar biasa. Jadi hata ni Naibata na dong ibanta on, on mendorong kita dan memberikan kekuatan untuk memenangkan segala pertandingan. Bahat pertandinganta, siperjuangkononta bani kehidupan on. Tapi kita akan memenangkan setiap perlombaan halani hata ni Naibata. Ya, dengan firman Tuhan ada selalu jalan keluar yang disediakan Tuhan kepada kita. Anggo ijon ihatahon, jumpahan gogoh mardapot-dapot. Ya, jumpahan gogoh mardapot-dapot. Pakon na patoluhon isobut, ada rasa nyaman. Dao ma kekhawatiran, ada rasa nyaman. Ya, jadi nasiam hasoman, jika kita bersyukur dan bisa menerima keadaan yang ada, percayalah bahwa Tuhan pasti memberikan yang baik. On do na penting. Tasonaha pe situasi ta sonari bani pandemi Covid on tene. Alo, tapi mari kita bersyukur, ase ida hita rencana Tuhan bani goluhta. Hidup adalah mensyukuri apa yang Tuhan berikan. Jangan banyak mengeluh, apalagi menyatakan banyak kesedihan hubani hasomanta. Halani hasomanta pe memiliki kesusahan masing-masing. Hubani Tuhan ma hita, alo, pada sonai. Tene. Ya, jadi nasiam hasoman, ai perhatian ni Tuhan terus do hubani halak na porsaya. On keyakinanta. Age habuangan sidea, kan dia hita do on. Terus ke sana perhatian. Na penting ibanta domu hubani teksta. Dong istilah anggo ijon kafah, menanti-nantikan Tuhan. Orang yang menantikan Tuhan dapotan gogoh mardapot-dapot. Istilah kafah. Adong tolu artini ijon, sada, pastikan hidup kita selalu mencari Tuhan. Ya, age sonaha situasi. Kita pastikan, alo, songon hita on marminggu, age na i rumah, alo, marusaha ase maribadah. Itu mencari Tuhan. Halani nasiam hasoman, derap langkah kita tanpa Dia tidak akan beraturan. Tidak akan menuju kepastian. Jika anugerah Tuhan menjadi andalan kita, maka perjalanan kita akan tiba kepada tujuan dan kita kuat selama di perjalanan. On ma na pertama. Pastikan, ulang adong na lang mencari Tuhan masa-masa pandemi on. Kedua, isobut ijon kafah, berjuang dalam kejujuran, keadilan. Ya, berjuang dalam keadilan. Jadi nasiam hasoman, kan i pembuangan ai lang adong be keadilan, kekerasan, kemunafikan. Ai do terjadi ijai. Na penting nasiam hasoman, kebaikan tidak akan sia-sia. Tuhan sangat mengasihi dan memperhatikan orang yang jujur. Jadi hita ma Jesaya ai. Lalu age pe pitah bana panorang ai. Kebaikan dan kejujuran akan membawa hasil yang luar biasa. Jadi hita uli jujur nasida, kan mulak do uli dengan kekuatan Tuhan han pembuangan Babel ai. Nah, terakhir nasiam hasoman, isobut ijon salah satu kafah, tugas tertinggi jolma, songon si Jesaya ai, adalah memberi dorongan positif kepada orang lain. Bukan menertawakan, dan nasiam do serius do Jesaya ai hubani bangsa ai. Mendorong, bukan menertawakan. Lang mangkatahon na ibaen ho do i. Iya, tapi memberi dorongan. Tidak mengecilkan hati orang lain, tapi menyemangati. On luar biasa do kafah. Alo na ihorjahon Jesaya ijon. Halani ai nasiam hasoman, porsayahon hita ma ganup goluhta hubani Tuhan. Allah akan memenuhi segala keperluan kita menurut kehendak-Ni. Janah Ia ma na mampargogoi hita mandompakkon kehidupan on. Janah boi totap monang anggo iandalhon hita hagogohon ni Tuhanta. On ma hata ni Tuhan na boi hupadas hubanta sadari on. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Martonggo ma hita. Tarima kasih use sombah nami hu Bamu, Tuhan. Maitangar hanami hataMu bani ibadah Minggu sadari on. Ai ma na mangkatahon ase ganupan hanami mangandalkon hagogohonMu. Bani Minggu Sexagesima. Halani ai Tuhan, terjemahkon Ham hataMu on. Songon bangsa Israel na i habuangan Babel ai halani lang mangandalhon Ham. Penuh keterbatasan, susah, mandole, putus asa, tanpa arah, lang teratur. Halani ai suruh Ham juak-juakMu Nabi Jesaya dengan kekuatan Roh Kudus, ibagas kesabaran, mangkatahon hataMu, mendorong bahasa Orang-orang yang menantikan Tuhan, ai do na mengalami gogoh mardapot-dapot. Halak na martenger ni uhur hu Bamu. Halani ai Tuhan, terjemahkon Ham hata-Mu on. Memang loja hanami halani dosa. Loja hanami halani selalu mengandalhon pikiran nami. Halani ai Tuhan, sai mengandalhon Ham ma hanami haganup, halani kekuatan ni Ham lang boi ibatasi atap aha pe do i atas pikiran nami. Iumpamahon ijon songon kekuatan burung rajawali na terbang tinggi dengan kepak, boi dou hu atas terbang. Sonai do kekuatan na terus menerus mangkasomani halak na porsaya. Halani ai Tuhan, atap ija pe hanami haganupan na manangar hata-Mu on, sai das ma hu bagas uhur pakon pikiran nami, mampargogoi hanami ma on, janah boi monang ibani setiap perlombaan na ihadapi hanami. Pasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu, Tuhan. Botoh Ham do situasi nami haganup. Bahat na marmalas ni uhur, bahat na bergumul, terlebih tangar hanami nongkan ai Tuhan, bahat tumang na hurang sehat. Janah lang ibotoh hanami sonaha keadaan ni sidea haganupan panorang on. Tapi porsaya do hanami setiap doa nami itangar Ham do haganupan ai. Ham ma na marhorja Tuhan. Janah pos do uhur nami iroi Ham sada persada haganup. Pasahat Ham ma na terbaik, janah bere Ham ma malas ni uhur hubani sidea haganup ronsi keluarga atap ija pe marianan haganup. Pasu-pasu Ham sagala na porlu bani kehidupan nami Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami keluarga per keluarga Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami ganupan sura-sura Tuhan. Ase mardalan ganupan, janah boi suai hubani na iharosuhon Ham. Janah ulang adong hanami na mabiar Tuhan ibani situasi on, terlebih masa pandemi Covid on. Ase boi ialo hanami, ase boi semakin imun, porsaya hanami bahwa setiap saat ihasomani Ham do hanami. Pasu-pasu Ham pamarentah nami homa Tuhan, na sedang giat laho berjuang, naha do ase boi Covid-19 on boi dihadapi dengan baik, marhiteihon ni berbagai cara. Pake Ham segala para ahli, para medis, ase boi hanami Tuhan anggo boi berlalu ma on han dunia on, ase boi use hanami hidup lebih baik songon na somal. Halani ai Tuhan, iondoskon hanami haganup hu Bamu. Janah porsaya do hanami, marhorja do Ham, janah ipake Ham haganupan na patut dalam rangka mangkorjahon haganupan ai. Pasu-pasu Ham haganupan homa masyarakat, ase boi homa taat Tuhan, ase boi penyebaran-penyebaran ulang be semakin menyebar hujai-hujon, bahkan anggo boi kendalihon dengan baik. Pasu-pasu Ham homa kuria-Mu on Tuhan, pake Ham secara luar biasa, terlebih panorang-panorang sonari hanya melalui virtual online. Pasu-pasu Ham PMJ, pasu-pasu Ham parhorja ganup, ase sidea pe homa Tuhan margogoh. Pasu-pasu Ham keluarga ni sidea homa, ase marhiteihon ni haganupan kegiatan na boi laksanahon sidea boi mardalan. Janah ise na dihut ibani haganupan kegiatan on Tuhan, ipasu-pasu Ham, janah marasahon kehadiran-Mu bani kehidupan ni sidea. Ase atap aha pe ihorjahon kuria on, marhiteihon ni pelayanan demi pelayanan Tuhan mardalan ganupan ibagas na dear. Ipake Ham tongtong sidea gabe alat-Mu laho padaskon malas ni uhur hu tongah-tongah ni kuria-Mu i dunia on. Bahat na laho sitonggonon nami Tuhan, iondoskon hanami ma haganupan. Botohan do Ham aha na porlu bani kehidupan nami. On ma tonggo nami na ipadas hanami hu Bamu Tuhan, pitah ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riak ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami pakon humbani hadongan nami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na nisombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhur nami marhitei Tondimu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami pakon na sihol beremu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami, laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ganup bineremu in, tonduy pakon angkula-angkula. Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon. Misir ma nasiam. Baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Namadear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tondimu. Amen. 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 Selamat hari Minggu.